every year for September 29 na World Heart Day. Today, I wan tell you some things wey you fit do make you protect your heart, make Inspector Cardiac no come arrest you. The first thing wey I wan tell us be say make we prevent hypertension. Hypertension na big problem for area. Why? We dey call hypertension the silent killer. When hypertension dey and the heart dey struggle, dey struggle, dey struggle to beat, after a while, heart go just give up. E go just become big. E go balloon out, and the person go come get heart failure. The other thing wey I go tell you say make you eat well. Eat food wey go benefit you, make you reduce the salt wey dey inside your food, make you dey go for checkup. Take care of your heart o. Na only one you get, and na only that one you go use until the end of your life.